keni kandang kaucesan. Wija keni kandang kaucesan. Wata keni kandang sisya bersama sampai. Banyak-banyak yang tahu, bisa-bisa. Nah, lo yang berjalan, yang malu jani. Mapan ada pernikahan itu yang pertama. Sané mangkin durus saya bari Hyang Brahma Prajapati. Durus, kanggo. Main-main, open, open, open. Suami, suami, banyak lagi dong. Main-main, main. Sané mangkin durus lanturang raris saya bang tegung pangadang-adang. Pisang jati, ring sesigaran, pinaka panuku utawi tebasin atma. Om Pakulun Sang Jogor Manik. Angawe sukrataning pitara. Pagawan dalem sira kaambeking pitra. Belum Betara Saci. Sira kalurahing pitra. Muah manang parang sira pemaka panyaritaning pitra. Sané mangkin durus saya bang bakti tedeng utawi pabangkit soring Betara Yama. Durus, kawudu. Om Pakulun Betara Yama. Sira tamaka ratuning pitra. Minang sarwa damar maka panebasa. Apupul ka sira kabeh. Anglinggihaken sajen sira suan-suan. Wehakna kang ulun nugraha. Anebas kang atma ayuwa ta sira nyukartani. Amencana kang atma turun maring punggul. Di paraya tinepung kawali, ye santanania. Durus salantin ayu lanturang ayabang gelar sanga ring Sang Buku Dandang. Durus kawit. Mungkin suba paican mémé. Inggih sampun. Lur ajak-ajak kuliah ke dapur. Dulu saya ke sané mangkin mamargiang pemuspan, semeton, seganggung. Durus masanakan dumun bos-bos, riantukan ilengan pamargi muspa, jaga sekali. Malih pisan ring semeton Sugan Klung durus masanakan dumun bos-bos. Mari bos kalanturang ilenan pamargi pamuspan. Ulang sepatu ya Sang Hyang Aji. riin ngaturang sembah sungguh. Durus. Inggih sampun. Sané mangkin antuk wangi Dai Sekar ulam pangubakti ring Hyang Brahma Prajapati. Durus. Inggih sampun, sané tegar jangkep ulam pangubakti Sang Budaya sapisanan nunas panugrahan. Durus.